wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Yang samo kita hormati Bapak Wali Nagari terpilih, baru tadanga baliau, Pak Wali baru kito muda, energik, dan selanjutnya kami hormati tentunya para pemuka masyarakat, angku ulama, selanjutnya para pengurus pembangunan Masjid Raya Nurul Huda Duku periode 2023. Khusus istimewa kepada seluruh jamaah masjid, baik bapak-bapak maupun ibu-ibu, pemuda dan pemudi, umumnya seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat yang telah hadir di masjid malam hari ini. Pertama dan utama sekali, marilah kita semua bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas segala rahmat dan karunia yang telah diberikan kepada kita bersama. Untuk itu, Bapak Ibu, mari kita bersyukur dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil. Berselawat kita kepada arwah junjungan kita, yaitu Sayyidina Mustafa Muhammad. Lalu yang besar Mustafa Muhammad. Bapak Ibu, dengan izin Allah, kita malam kini bertemu di masjid yang mewah megah ini. Ambo ndak manyangko, Ibu, ujan labek. Kami lah mamiliah hari sabulan di balakang, hari yang terbaik, dipiliah malam Minggu tanggal 14. Kironyo kini hari ujan semenjak tadi. Alhamdulillah, walaupun hujan, tidak menurunkan semangat kita untuk datang ke masjid. Dalam rangka peringatan tahun baru Hijriah 1442 Hijriah, kini lah pindah ka 1443. Kajian apo nan kito buek? Apo nan nak kito laksanakan? Kalau kamarin tahun 2014, apo yang awak kito buek? Kini masuak tahun 1443, apo yang nak kito buek? Itu dia kajian. Di mana hijrah itu meningkatkan prestasi, baik itu bidang ibadah. Kalau pembangunan kita dana dari Pak Wali, itu kali aspal, itu kali segala macam, itu alat kali raja. Baru jadi wali baru, lah banyak programnya. Awak masuak tahun baru, apo yang awak buek? Ibu, anu lah, Bu, buek dulu lah, Bu. Meningkatkan keimanan. Apo? Salat. Salat, apo tak ada pun salat, gitu kan? Kalau masalah salat, salat itu kan apa ya? Apa yang harus kita buat dengan datang tu tahun baru Hijriah? Yang pertama sekali, Bapak Ibu, kita harus meningkatkan volume. Kalau tahun patang ko ibadah awak limo kali sahari samalam salat, bara kali ko salat tadi malam? Limo apo? Kini buek anam limo. Buek anam. Kalau bisa tujuah. Ini baru memberi hijrah dari Ustaz tadi. Kalau yang kemarin dah baik, bagaimana kita lebih baik? Kalau patang ko awak limo sahari samalam, bagaimana bisa tahun 1443 Jam 9 pagi, nasi lah masak, cucian lah salasai, suami lah ka kantua, lah karajo, awak mintak ka Tuhan. Ya Allah, ya Tuhan, lapangkanlah rasaki suami ambo baa. Mudah-mudahan bisa suami ambo dapek uang rumah ciek lai, ya Allah. Ah, ndak apo, Ibu. Jadi aminkan. Ya, itu, Ibu. Nah, jadi, ini salah satu. Yang kedua apa? Yang kedua, kita berpuasa di hari nan ka-9, hari nan ka-10, hari nan ka-11. Puasa apa ini? Puasa Muharram. Puasa Asyura. Bola kalau kan. Biar dekat je lah. Boleh je, boleh. Lah, pulang baliak, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang berbahagia. Ini yang kedua itu puasa Asyura. Puasa Asyura tu, Pak, ndak buliah dibuek ciek tu. Kalau ciek, manyarupoi kito akan urang Yahudi. Puaso Asyura tu buek duo atau tigo. Buliah puaso di hari nan ka-9, puaso ciek di hari nan ka-10, dan puaso di hari nan ka-11. Di bilo puaso tu, Tuanku? Ini ka harus diingatkan, Bapak Ibu. Kito 1 Muharram. Ibunyo siko di salah, salah, salah. Ayo, apa? 1 Muharram siko hari apo? Hari Salasa apo hari Senin kamarin? Pak, nangko tadanga ado apo pamarintah manuka hari libur. Bukan tahun baru yang dituka, hari libur itu hari apa? Hari apo tu dia? Hari Salasa. Berarti bilo apo-apo kito puaso 9 yo, puaso 10 yo, puaso 11 yo. Kalau hari Salasa 1 Muharram, berarti Salasa, Salasa, salapan apa? Hari Rabaah. Ah, berarti hari Rabaah awak puaso 9. Dan hari Kamis, hari Kamis puaso 10. Dan hari Jumat minimal, Bapak Ibu, ndak ada 3 hari, 2 hari. Jan sampai sahari. Kalau puaso dia, kita kata puaso, kalau akan Yahudi. Nabi, Bu, baru tibo jo di Madinah, dicaliak urang Madinah sadang puaso sadonyo. Madinah tu Islam tu lewat. Nabi di Madinah tu, Pak, Bu, Nabi urang Madinah dari Muslim. Bila mana urang Islam, siapa yang mau orang Yahudi? Ado tigo kaum Yahudi. Ado Yahudi Bani Nadir. Ado Yahudi, oh, kaum Bani ado Kainuka. Ado ciek Yahudi tigo kerajaan. Ado tigo Yahudi puaso. Hei, Yahudi Madinah, kenapa engkau puasa hari ini? Kecek urang Madinah tu, "Eh, Muhammad, hari ini Firaun laknatullah dikaramkan Allah di 10 Muharram ini. Nabi Musa mambalah lauik juo 10 Muharram ini. Nabi Idris diangkat ka ateh langik juga 10 Muharram. Nabi Ayub sembuh penyakitnya juga 10 Muharram." Maka kato Rasulullah, "Kalau begitu, wahai orang Madinah, maka kamilah yang berhak berpuasa." Maka sampai hari ini, Bu, kalau Rasulullah, barang siapo nan mampuasokan dio akan hari Asyura, maka pahalanya sama dengan mampuasokan salamo satahun. Baik, Ibu, lai taniaik puaso bisuak, Bu? Yo, bana, Bu. Sajauah, Bu, dari Pariaman ka Bali, Bu, ado kecekan. Aku tak ado, Bu, puaso surang ajo. Rugi awak modal, Bu. Bu. Apo? Oh, lah, mana ajo, Bu, puaso, tak. Kalau itu, Bu, nah, ini. Jadi, bapak-bapak, ibu, kaum muslimin, ini seketek sedikit untuk meningkatkan produk ibadah. Kini kita mulai tahun Hijriah dengan Quran. Bismillahirrahmanirrahim. واعتصموا بحبل الله Wa'tasimu tu mamak-mamak, apak-apak, tagok-tagok maknanyo. Tagok-tagoklah engkau. Tagok tau urang siko? Samo baso Piaman, baso Banjar. Kuaik-kuaik. Awak ni tahu, awak ni nampak-nampak, tantu tu dari baso Piaman. Oh, kuaik-kuaik, tagok-tagok sama saja, ya. Di wa'tasimu tu maknanyo apo? Tagok-tagok. Kalau kecek bahari, kuaik, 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 kuaik. Kuaik. Kalau tadi kuaik, maksudnyo kuaik, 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 ada sedikit kan, ada. Eh, Pak, dalam sesuatu, kuaik, mana kuaik? Ah, kuaik. Kuaik, kuaik dengan agama. Artinya apa? Kalau kuaik, Bapak Ibu, kalau Rasulullah ni, tagak e ndak bapaliang, duduak e ndak bapisah, istiqamah dengan aturan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Mako urang kuaik mangko. Sabab, Bu, Pak, Pak, kito ndak lamo di ateh dunia ko lai, Pak. Kalau mau caliak-caliak, ndak ka lamo kali doh, Mak. Amak lah bara umua amak kini? 25 bara. Lain lo kote. Lah satu pokok 25, Mak. Oh, 55. Kan ndak lamo amak itu dah. 8 tahun aja. Artinya, iyo, kalau lai ikuti sunnah Nabi tu, kalau 8 tahun lai, ndak tahu lai, kalau kami dah bawa lagi masih mudo. Lamo kami lai. Iyo, kalau tantu ambo, bayang-bayang, 100 tahun lai mati, ya. Ya, kullu nafsin za'iqatul, seluruh nafsin mati. Nah, kalau kita akan mati, kalau kita akan pulang, kalau kita akan kembali kepada Allah, maka kuatkan agama. Kini Bapak Ibu, agamo awak lah cair, Bu. Lah cair di HP. Ndak caliak ko tanyolah anak SMP, anak SMA. Kok tantu dia rukun 13 barang. Lah, kalau lah sekolah tinggi kan, kalau ibu SMA, apa aja? Bah, rukun sumbayang. Tantu dah tu. Tu kehancuran agamo kito ni, mamak-mamak. Beko ka ditanyo ka inyo, Bu, rukun mandi janabah, rukun wudu, rukun basuci, itu wajib di ilmu dasar. Kalau generasi muda ndak pandai sholat, kalau anak keponakan awak ndak pandai mengaji, kalau anak keponakan awak lagi main HP, malah masajik HP. Masajik. Ambo caliak ni Pak Wali buek sambutan tu, Wali. Apo je ni? Nyo mambaliak WA, ado WA paja tu. Ah, tu nan dibaliak. Iyo, maksud ibu aja dia, Pak Wali, jadi Pak Wali kan ndak ado bunyi suara tu. Antara baru jadi wali, dia pun sudah kok kaya Pak Wali. Ah, apa nak Pak Wali buat? Ibu dah susah, ibu dah cari apa ni? Pak Wali, Pak Wali, cek masalah pembangunan kita tu. Ah. Ati ko ceramah lagi tinggal sorang je nan tajadi. Sandiri langsung urang. Nah, itu kan banyak hancur. Tapi nak balajar HP, Pak. Silakan ba-HP, silakan pakai handphone. Tapi yang bermasalah jan beko, Bapak Ibu, lah kalah lo asar ka pasa, lah indak lo ka tanah sunat lai, ndak takana bazikir lai, ndak takana baca Quran lai, ndak takana basalawat lai. Apo masalah, eh? HP. Hancur agamo awak, Ibu. Ibu, kini banyak juo urang nan amuah barzikir lai. Caliaklah dek Pak Wali, sudah solat, imam baco subhanallah, Pak Wali. Manyabuik alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Mereka nan singgah tu kan sabananyo nyo pai lai, Pak. Iko kalau dipikia-pikia, apo urang e kati, Pak? Ndak, awak tu ruponyo, Pak, ambo tahu, Pak. Pesisir Selatan ni, Pak, urang tu urang bertarikat, Pak. Urang tu urang bertarikat. Kami tahu, Pak, bahwa nagari siko ko urang e berzikir, urang e baco tasbih, baco tahmid, baco tahlil. Kalau maningga dunia, didoakan. Babu, kalau maningga urang siko doa-doakan. Kini ado lo aliran baru, Pak. Kalau lah mati, lah habih parkaro. Ba, ko nasib kito babalik. Kalau kito mati nanti, zaman-zaman kito mati, kalau ndak didoaan urang, baa kiro-kiro? Kalau mulai kini ajaran tu kalua, bahwa kalau maningga, ndak ado mandoa lai, ndak ado manujuah ari lai, ndak ado manggaleh tujuah lai, ndak ado maampek puluah lai, ndak ado malabih ari lai. Iko nasib kito lo. Kito ka mati lai. Kalau masih muda, kalau anak muda, ndak ado tahu baa proses badoa. Tu artinyo kan awak nan indak ka dapek doa tu, Pak. Bapak ko ndak lamo lai baru. Ndak ado gambar jo. Aduh, ndak lamo lai. Kalau telepon, kenapa kamu baru juga? Maaf, Bapak Ibu. Ini kecewa. Kok ndak ado? Lah maningga, ndak ado doa urang lai. Lah maningga, ndak ado disadakahkan, ndak ado lai dihajikan, ndak ado diumrahkan, ndak ado manujuah ari, maka malasaikan di kubua, Pak. Persoalannyo, Pak, kalau maningga, ndak abih pakaro doh, Pak. Maningga tu, Pak Wali, mulai pakaro, Pak Wali. Udah bicara semua ya, Pak. Apalah itu 60 tahun tadi, Pak? Mahaji yang lama, Pak. 20 lah. Mangedek pukul 3 pukul je. 73. Patuik mati dari itu. Cubo lah, Mamak. Lah 60, lah 70, lah 70 tahun umur Amak kini ko. Alah ado pernah urang batanyo ka Amak, "Ma rabbuka?" Aduh, lah. Ibu, salamo tu ibu-ibu di dunia, alah pernah tanyo ka urang, "Ma rabbuka?" ko? Aduh, pernah, Ibu. Bisuak tibo di kubua, Pak. Tibo di kubua ko, tujuah langkah ditinggakan urang. Pakuburan situ, tujuah langkah satu, baru tujuah. Malaikat tibo. Nan ditanyo malaikat tu, "Ma rabbuka?" Ndak KTP tu dah, ndak suntik vaksin tu. Maningga lah suntik vaksin, ndak ado ditanyo tu dah. Kalau naik pesawat, Pak, iyo, suntik vaksin. Pak Wali suntik vaksin. Oh, Ibu Camat suntik vaksin. Gubernur, Bupati suntik vaksin. Awak ndak amuah. Caronyo murah jo, Pak Wali. Etong warga Pak Wali ko sadonyo bara, misalnyo di Nagari Duku ko ado 2000. Bara ribu Haji Felis ko? Ah, 2000. Ah, Pak Wali je, adennyo suntik 2000, eh. Ah, pado masyarakat, 64 persen masyarakat ko suntik. Pak Wali sabananyo ndak mau basuntik, tapi baa magak neh. Nyo ndak lamo, Pak. Tanyo lah, Pak. Tileh, Pak, iyo, Pak, mato beko. Baa ambo, Pak, tu? Ambo. Ndak ambo, kan? Tapi dek kalau jawab dinas, dek aturan, alah wajib samo Jokowi, lah kuing dia, Pak, dah, Pak. Pokoknyo ini gue, kalau itu ada pokok. Ah, lah, lah. Jadi, nan ditanyo di suak di kubua, ndak vaksin doh. Ndak suntik vaksin, ndak kartu vaksin doh. Indak KTP, indak bara anak, apo suku, ndak ado. Nan ditanyo, "Ma rabbuka?" Baso awak e, "Sia Tuhan engkau?" Sudah tu lai, sudah tu ditanyo, "Ma nabiyuka?" Sudah tu, "Ma imamuka? Ma kiblatuka? Ma akhuka?" Lima pertanyaan. Kau ibu-ibu, ah? Oh, kalau itu murah tu nyo, Tuanku. "Ma rabbuka?" Jawab, "Tuhan Allah," alai. "Ma nabiyuka?" Sabuik Nabi Muhammad. Ah, murah jawab. "Ma imamuka?" Kecek jawab Imam Al-Quran. Kiblat Ka'batullah, alai. Sudaro dan muslimin muslimat. Kini iyo. Bisuak di akhirat ambo alun tahu bisa itu tajawab di mulai. Maka, hari ini kita hijrah. Mari, Bapak Ibu, kita pindah dari tak tahu menjadi tahu, dari tak ibadah jadi ibadah, dari tak bayar utang jadi bayar utang, dari tak bakasapoan jadi kasapoan, dari tak bersilaturahmi jadi silaturahmi. Ado lo, Bu, urang di Duku ko ndak amuah bakasapoan. Nyo pas bantuak urang, batua, eh? Yo, bantuak urang, tapi ndak amuah manjago. Oh, Ni, sapo lah Ni? Inyo kan baru sadar, Ni, ndak? Manga den ka manjago, eh? Wak den putiah tulang den dalam kubua, aden ka manjago, indak? Kiro-kiro urang nan katibo. Nan hebat bana, Pak Ibu, model tu kalakuannyo taliek, akan masuak sarugo lo rencana, eh. Ini ada rencana, Ustaz. Ada rencana. Iyo, Pak Jalo. Bakasapoan indak, sumbayang indak, ka surau indak, amak sarugo lo rencana, eh. Ah, sia lah ka masuak ka sarugo gati. Tu model. Oh, contoh, Pak. Wah, iyo, Pak, rencana ka diminum deh, Pak. Rencana. Ah, rencana ka diminum, bismillahirrahmanirrahim. Iyo lah, suai aja. Lah, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang telah hadir malam ini yang kami hormati. Jadi, ada singkok tagok. Yang dinamakan tagok itu, والماسك بحبل الله. Jadi, hijrah kapado tali Allah yang ditetapkan Allah. Jan sampai juo ado, Bu, awak urang, tapi indak sumbayang. Ah, tando awak urang, cubolah. Siko urang apo urang nyo? Urang. Kalau di kampuang tu, di jalan urang paling. Samo dengan. Samo dah. Siko ado urang yo, Ustaz. Urang sadoran. Cubo itu, awak urang, tapi indak sumbayang, apo tando awak urang? Ah, tando awak urang. Jawi indak sumbayang, ado tu? Tahu ndak siko jawi indak? Jawi tahu. Kambiang. Ayam, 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 ayam. Kambiang, ayam, jawi, ado sumbayang. Kalau urang, kalau awak ndak sumbayang, apo beda awak jo paja tadi? Samo, ayo, samo. Kadang-kadang, Bapak Ibu, ambo heran juo jo urang. Ndak ado sumbayang, ndak ado puaso, ndak ado mangaji, ndak ado ka surau. Ah, kadang-kadang mati, eh. Kenapa ya? Mangalo awak lo mati dulu. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, ah, mati ya dulu. Mati lah kamu ya, Pak. Apo mau mati itu, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, kok mati? Mati apo? Mati jawi. Ado-ado aja deh, kayak kalau mati jawi gitu. Matian namo tu ndak ado sumbayang lah. Ndak ado cik Allah tu. Ndak ado sumbayang, ndak puaso, ndak. Nah, ini yang harus kita ingat. Jan sampai dari awak sampai dari itu. Ndak ado cik Allah tu, ndak ado. Apa salah itu? Itu masalah, kapa barangnya kosong tu. Dari kecek kosong pun ndak ado muatan. Oto dari Padang ka Pasisia, tapi muatannyo ndak ado cik Allah. Kosong salah, rugi, Pak. Kito lah pasti, kito yakin, kito lah pulang. Wahai urang Pasisia Selatan, khususnyo nagari Buku, semuanya Anda akan pulang, Anda akan kembali ke akhirat, pasti. Ndak lamo lai ko. Pak Wali diatakan jatah umua 100 tahun, kini lah 40 barapo ni? 46, tingga 54 ni, Wali. Kok lai 100 mah? Kok lai 100 ni? Kalau seandainya 50, ampek tingga. Iyo, ampek ni tingga ampek lagi, ya. Ini tingga 6 tahun kini, Pak. Kini lah 6 tahun periode ini. Ah, lah 6. Nah, kalau umua ampek ni, asa alam yang bodoh boleh. Saya kata dia lagi betah. Saya kenal, saya kenal, betul, saya kenal dia lagi betul. Kalau dia mati, mati. Eh, lah, iyo, mati. Nah, jadi kalau ampek, 54 lai tingga, 46, 54 lai tingga. 54 lai, 52 lai tingga, contoh, ya, kalau 154, tahun, tahun, tahun. Tahun, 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 53. Bara tingga lai? Ndak tantu dah, Pak, tu dah. Bodoh amat. Umuanyo 100 tahun, lah dipakai 46, tingga 54. Tahun, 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 53, bara tingga lai urang Duko. Duko Pasisia Selatan. Mangapa kayak gitu? Nggak boleh. Umuanyo 100, lah dipakai 54, 54 malam. Tingga 54. Kan? 54, kan? 54 tahun, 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 53, kan, kan? Andi baru sih. Sajalah itu 54, dipakai 53, setahun lagi kau. Andi. Kecil api, ye. Eh, Bapak Sisi Selatan lah, bro. Bara tingga tu? Tahun. Bulan, bulan, bulan. 11 bulan, bara tingga? Sabulan. Minggu, minggu, minggu. 3 minggu, bara tingga? Aja deh, kau ni. Nah, saminggu. Hari, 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 anam hari, bara tingga? Yes, hari Jumaat. Jam, jam, jam. 23 jam, bara tingga lai? Wah, Bapak Sisi Selatan, bara tingga lai? Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga lai? Yes, satu minik. Tiak, tiak, tiak. 59 tiak, bara tingga lai? Tiak. Satiak ka pai sanak, satiak ka pulang, Allah dak tantu. Ibadah tidak ada, doso banyak, narako manunggu anda. Awak lah ka mati, ibadah indak ado, doso banyak bana, Tuhan dak tantu, masuak narako, dak bisa ditawar. Ngerti, ya? Ada-ada, kalau hampir mati, baru takana dia guru, eh. Lama-lama lah, wah. Bunyi jawi ka mati, bunyi babi. Babi dia, eh. Apo ibarat, kalau lantai, ado lah urang tua, bunyi lantai, bunyi. Tibo sutai sinan. Dibisiakan dek sutai talingo e, "La ilaha illallah." Baco talingo e, "La ilaha illallah." Ayo, ayo. Ustaz tu takuik lo caliak. Ah, aja tadi lagi yang banyak dari kau mati je, balik. Ini, eh. Dah, hati-hati Bapak Ibu, maut selalu mengejar kita. Kita dipastikan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka, sebelum iduik batuka jo mati, sabalum dunia batuka jo akhirat, mari kita hijrah kepada yang lebih baik. Mari kita tingkatkan prestasi ibadah kita, dan mari kita bertaubat. Sagalo doso kita tinggalkan, sagalo amal saleh kita laksanakan. Kenapa? Bajalan babuah kaki, Pak, malenggang babuah tangan. Kalau pulang ka akhirat tu, Pak, ado nan ka dibaok. Caliaklah di ko, kalau pulang dunsanak awak dari Medan, a dibaok, Ibu? Salah. Kalau pulang dari Pakanbaru, a dibaoknyo? Nane. Kalau pulang dari Padang, a nyo baok? Uang. Kalau pulang di dunia ko ka akhirat, a dibaok? Lamang apo? Lamang yo, amal yo, budak, amal soleh. Coba aku tanyo kini, kok nyampang bisuak pagi? Bisuak hari Minggu. Apo bisuak pagi tu di Musajik Baiturrahmah Padang, dakek Universitas Siti Rahmah itu, kedokteran. Ambo suruah jalan ambo di situ. Dari siko ambo langsuang di situ, iko jalan. Ah, boleh. Kalau andai kato Bisuak pagi, sudah mangaji masyarakat, sudah mangaji, bisuak pagi, nan mananam datang mambuih, nan mampunyo datang manjapuik. Kok barangkek dunsanak ambo bisuak pagi, atau kok mati, alah cukuik nan ka dibawo? Baa jawab? Oi, kok mati bisuak pagi, lah cukuik nan ka dibawo? Lah cukuik amal saleh? Alun juo. Mako oleh karena itu, kalau cukuik nan ka dibawo, tingkatkan ibadah. Kalau kini nampak itu masyarakat awak, Pak Wali, ndak ka Jumaik, ndak solat, ndak baa juo nan lain. Tapi kok bantuan ndak dapek ibu, ya? Bukan dapek bantuan corona. Wah, dapek pai kato nagari, kato pos limo, nyo ndak dapek ribu, ya, Pak? Di urang ka Jumaik, inyo ndak ka Jumaik, ndak ribu. Urang solat, inyo ndak solat, ndak ribu. Urang puaso Asyura besok, inyo ndak sanggup puaso Asyura, ndak baa ribu. Urang basadakah, inyo ndak basadakah, ndak baa ribu. Urang ka masjid, hijriah bini, inyo ndak tibo, ndak baa ribu. Tapi kalau masalah dunia, nyo, masalah dunia, ndak dapeknyo, ribuik, Bapak Ibu. Oleh sebab karena itu, dengan adonyo momen tahun baru Hijriah ini, mari, ambo imbau seluruh masyarakat Duku, baik yang hadir ataupun yang tidak hadir, baik yang di rantau, di Medan, Pekanbaru, di Brunei, dan bisa pulang di Jambi, di Jakarta, di Malaysia sekalipun, di mana saja urang Duku Pesisir Selatan ini. Kecamatan apa tu dia? Koto Balai? Koto Sabaleh, Tarusan. Tarusan pun dulu ado samo sekolah di Universitas. Di mana? Pasar Tarusan tu dari jauh deh. 5 kilo deh. 3 kilo tadi lah. 1 kilo deh. Ado urang Tarusan pun samo sekolah di Universitas, namonyo Wilfia Santi namonyo. Siwil namonyo. Nyo sekolah di Basoro di Madrasah Aliyah, di Aliyah ko. Tinggi ni, oh, nyo ke umur 78 itu. Kini nyo dakek Pasar Tarusan tu. Pasar Tarusan tu kini dah kayak urang mancari lauak ni. Ado urang mamukik tu. Dapek lah ikan, iyo lah. Ayo. Lah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin, ini momen Hijriah, Musajik Nurul Huda, malam ini kita hadir menghadiri lagi, mari kita tingkatkan amal. Kalau biasonyo ado berzikir, apo tak nampak perasaan baru? Emang baca subhanallah, emang baca alhamdulillah, emang baca Allahu Akbar, emang baca tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kok lari sajo kalua? Ndak enak dah, Pak. Alangkah indahnya anda ikut subhanallah. Kalau Rasulullah, barang siapo nan mambaco subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, dan disudahinyo dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, cukuik 100, Allah ampunkan dosonyo, walaupun sabanyak buhia di lauik, dan sabanyak kasi di pantai, dan sabanyak bintang di udara. Itu urang nan bertasbih tu, ya, Bu. Jadi, dek generasi mudo awak ni, Pak Wali, ko dek lamo, ya. Sudah-sudah itu lari lewat doa surang-surang sajo. Alangkah indahnya diaminkan doa imam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, wa qina azabannar. Imam berdoa, kita makmum mengaminkan, barangkali indahnya. Kini terjadi itu dah, Pak. Imam tinggal di Mesir, awak lah lari. Apo bana nan wak kaja? Apo yang wak kaja kalua, sampai-sampai dak talangik doa, dak talangik tasbih, dak talangik bertahmid, dak talangik bertakbir, dak talangik bertahlil, bahkan dak talangik mengaminkan doa imam. Lah, selesai masalah itu. Kini naik kita ke kamu. Bapak Ibu, Ayo, seluruh ibadah. Apo ibadah lai, Bu? Sumbayang awak, puaso awak, zakat awak, naiak haji awak, umrah awak, sadakah awak, salawat dan baco Quran awak, semuanya akan habis dimakan dek hamo. Nyo ado hamo ibadah ko, Bu. Awak lah payah bana sumbayang, Tuanku. Lah solat sunat, Tuanku. Lah umrah kamaren, Tuanku. Lah naiak haji bagai. Alah basadakah bagai. Tapi kironyo semua ibadah itu sirna. Semua ibadah itu habis. Apo yang mabiah ibadah, Tuanku? Ado 10. Kizib, kitiman, khianat, baladu, riya, samaah, hasaik, takabua, lobo, tamaah. 10 tu, Pak, abih sagalo ibadah awak dinyo. Kizib artinyo dusta. Baduto. Kini lah ado bana sarana untuak baduto, HP. Di HP banyak baduto. Kitiman, khianat, baladu, riya, mancaliakkan ibadah. Banyak ibadah kita yang hancur. Banyak ibadah kita nan indak bisa dibawa ka akhirat. Apo salah indak bisa dibawa ka akhirat, Pak? Karano abih dek mazmumah nan 10, abih dek kizib. Tanyo je Tuanku, kalau basalingkuah baa Tuanku? Ko anak mudo-mudo kini, panyakik kan ado ciek lai di HP ko. Basalingkuah namonyo tarang ko. Basalingkuah tu lah tau ka ibu tu? Apo? Ibu lah tuo, lah tuo lah ibu. Manga tu pernah bacubo tu? Abih pahala ibadah, pahala ibadah kita habis gara-gara maksiat. Gara-gara apa? Gara-gara kizib, kitiman, khianat, baladu, riya, sum'ah, hasad, takabur, lobo, dan tamaah. Maka ini juga tahun baru Hijriah ini kita buang semuanya. Murah mambuangnyo, Bu. Nyo panyakik nan 10 tu talataknyo di hati. Dusta di hati, Pak. Riya di hati, pambohong di hati. Baa caro tu supayo hati ko ndak baduto? Supayo ndak duto? Baa supayo ndak buek doso? Bagaimana caronyo supayo ndak bermaksiat? Sapintaro hati awak samo jo. Hati ibu warnanyo jo hati ambo samo, gadangnyo samo, ndak babeda. Tapi baa kok ado hati urang ko nan duto? Ado hati urang ko nan busuak. Mancaliak urang kayo, hatinyo sakik ko. Mancaliak laki urang gadangnyo bingik. Ha, gadang ai laki e. Dicaliak e laki e, aluih e salah tunjuak e. Laki urang gadang, gadang laki e. Tangan e gadang, kaki e gadang, paruik e gadang, samua e gadang. Lah, jadi kan sampai ka sadang lah. Sampai sadang lah, kan, iya, Pak. Kaki e gadang. Kaki e je pahu kalau kau tak bacubo tu, Pak. Abang lalu gadang aku yang tiga. Jadi tu nak guna dua jam. Sadang dunia. Adalah hati manis bagi aluih. Kali laki e, tangan e aluih. Aluih tu kecil, ketek. Kaki e pendek, mato e pendek, gigi e pendek, paruik e pendek. Pendek tu lah, cari lagi makan aluih. Caliak jalan urang pulang oto, bingik. Caliak urang barumah, bingik. Sadonyo masalah tu. Maka, ini semua berfungsi akan menghabiskan segala ibadah Anda. Oleh sebab karena itu, urang Tarusan, urang Pasisia Selatan, urang Jalan Ikuko, mari, mari, kito buang kizib. Kito buang fitnah, kito buang khianat, kito buang ragu, kito buang riya, kito buang sum'ah, kito buang hasad, kito buang takabur, kito buang lobo, kito buang tamaah. Ah, tinggal itu, tinggal mukhlisin lahu din. Tinggal hati nan barasiah. Hati barasiah ko, Bu, tanang hiduik. Baju satu kering di badan, takkan luntur cintaku padamu. Bansaik ko. Baju ciek, baju ciek. Kering di badan. Kan bansaik ko, ah. Tapi hati ndak tenang. Kiranya kekayaan tak bisa membahagiakan manusia. Pangkat tinggi dan jabatan juga tak bisa membahagiakan manusia. Kiranya mampu tak bisa kekayaan, kecantikan, ketampanan, kemewahan, pangkat dan jabatan kita tidak bisa membahagiakan kita. Tidak. Terus, apo yang bisa mambahagiakan kito, wahai urang duko? Nan bisa mambahagiakan kito adalah, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ingeklah, bilo anda berzikir, hatimu akan tenang dengan kalimat la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Itu nan bisa manenangkan jiwa nyo, Buya, bapak-bapak. Kayo, banyak urang nan kayo, susah iduik nampak dek ambo, Bu. Jo lalok-laloknyo saketek nyo, Bu, dek banyak pitihnyo. Banyak urang nan tinggi pangkek, Bu, tapi stres. Jadi anggota DPR ndak sanang doh, Bu. Jadi wali nagari ndak sanang doh, Bu. Jadi camat ndak sanang doh, Bu. Jadi bupati, gubernur ndak sanang doh, Bu. Nan sanang jadi apo? Nan sanang manjadi urang yang berzikir. Kok jadi wali nagari, pagunokan wali nagari anda untuk agama dan berzikir kepada Allah. Kok jadi camat, bupati, pagunokan kalau tangan anda untuk agama Allah. Kok jadi gubernur dan presiden, pagunokan pangkat dan jabatan anda untuk mangana la ilaha. Rumus e, Pak, rumus e, Bu. Bilo jo Allah akan sanang? Rumus e. Bilo jo Allah akan tanang? Bilo dengan Allah akan bahagia? Bilo dengan harta akan musyawat? Bilo dengan pangkek akan sibuk? Maka jalan keluarnya untuk penenang jiwa, untuk penyejuk batin anda, anda hijrah kepada yang lebih baik, baru-baru ini, maka pastikan zikrullah lah penenang jiwa. Banyak urang nan lah manjadi anak tobat, samakin banyak anak tobat, samakin susah iduiknyo. Banyak urang nan manjadi pangkek bakayo, samakin tinggi pangkeknyo, samakin payah iduiknyo. Banyak urang nan mangumpulkan ameh bakayo, makin tak lalok bakayo. Banyak urang nan manambah istrinyo bakayo, tambah susah iduiknyo. Maka kito babanyak di musajik, babanyak lai berzikir, perbanyak lai bertahmid, perbanyak lai baca Quran, perbanyak lai bersalawat, perbanyak lai beribadah kepada la ilaha. Tu kaji nan kaduo. Terakhir lai, Bu. Lanjut satu dua. Lai kalau lagi, lagi satu dua, ayo. Salah, dia bunuh aku. Ngaji tu kecil tu sorang, sajam. Mulai dari pas jam 9 lewat 2 minit, dari 10 sudah lah, Bu. Kalau ibu, iyo, ulang suruh ko beko, 5 minit, ibu pulang. Kalau ibu, 3 jam. Ambo dulu pada ibu kamari tadi, Mak. Ibu jam bara barangkek ka masajik tadi? Jam bara? Jam 8. Jam apo, jam 4 barangkek tu. Jam 4 barangkek buliah barangkek. Tibo di Padang hujan, sampai ka pasisia hujan. Tibo siko bujur tak Tuhan. Ah, tak boleh, hujan jangan jadi buka. Nah, duo lah salasai. Nan partamo tadi kajuan tahu. Nan kaduo amal saleh. Nan tarakhir ko, nan tarakhir kito barangkek pulang. Maka barasiahkan diri, barasiahkan diri dari dosa, dosa, dosa. Ba kiro-kiro dunsanak, lai ado awak badoso? Ambo tanyoan dunsanak siko, dunsanak, lai ado awak badoso? Ko kaji tarakhir, Bu, ah, tingga doso. Ambo caliak di Tarusan ko, ambo caliak di pasisia ko, Bapak Ibu, doso urang lah banyak bana tu. Doso siko tigo nampak ambo caliak. Tigo je, ndak banyak doh. Ado kampuang sabalah tu, doso yang. Kalau siko tigo, nampak dek kau. Tingga katigo, baru mati. Kalau ndak, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati sebelum Islam sempurna. Tapi kalau ado doso, apo? Jan dibawa mati. Apa baru jan mau mati? Tibo malaikat, ah, tunggu lo, Kaik, doso den banyak lai. Den tobaik lo, baru mati lai. Baik, Ibu, yo kan tingga doso awak. Cubolah Ibu, Pak, babao doso ko mati apo batingga? Yo bana lah ko. Nan partamo doso tubuah, lai awak batubuah. Weh, urang, lai awak batubuah. Basabuik kan urang baru sadar. Dah tak tahu maksud urang. Weh, urang baru tak tahu ya. Doso tubuah ko ibu bapak, namonyo pa dapek pa, siak dapek siak. Pa. Nan dikatokan pasiak, tahu lai bakarajoan. Ulang baliak, tahu lai bakarajoan. Pasiak urang. Tanyolah seluruh urang Duku. Seluruh urang Duku tahu dek, Pak, bahwa sumbayang hukumnyo wajib. Tanyolah sadolah, di Duku ko ndak ado gareja doh, ndak ado urang Kristen, urang Islam semuanya. 100%, 99,9% kito Muslim semuanya. Tanyolah, apo hukumnyo sumbayang? Wajib. Lai tahu urang Duku ko, maso sumbayang tu disuruah Allah barayo? Sagalo nan indak sumbayang tu namonyo urang pasiak tu. Sagalo ibu-ibu, kalau ado punyo suami, kalau suami ibu ndak sumbayang, mulai beko, ndak buliah lalok jo inyo lai. Cari laki nan sumbayang tu. Karano urang ndak sumbayang tu dikawan lalok idak. Bawa lasuah lo, alim lo. Suami ndak sumbayang tu lalok samo inyo. Kalau Rasulullah kecek, orang yang tidur dengan suami yang tidak sholat, samo tidur dengan apa, Bu? Ado nyabuik bawau, ado namo nyabuik babi hutan, ado nyabuik jawe. Beko tibo ibu di rumah, kalau nak nampak ndak ado sumbayang suami doh, kunci pintu kamar. Eh, apo kunci pintu kamar? Nah, ini ucapan kau. Ajo kini lah bantuak babi nampak lewat. Basiak lah, siko udah. Kalau di Piaman mah ajo bali. Ah, mangarti siko, Pak, eh? Udah kini lah bantuak jawi nampak di ambo. Baa bantuak jawi nampak di kau? Iyo udah, den ndak sumbayang tadi, kaji siko model tu. Kecek Muhammad Arif, ndak buliah lalok jo urang ndak sumbayang, samo lalok jo jawi. Abah apan dapek laki awak tu. Paling-paling dah tibo dari Indo Hujan buah, mungkin ambo sumbayang lagi. Lah, jangan sumbayang di kau, Pak. Sumbayang di pintu bilik Allah. Pada kau sumbayang buah, ya Allah. Buka pintu. Ado sumbayang pambuka pintu. Bahayo bagi inyo tu. Iyo lah. Sakali-sakali ni main suai tahu bagi inyo tu. Jan sampai amuahnyo lalok dengan suami nan indak sumbayang. Nah, karajo tu lah, pokoknyo diulang lai. Yo takana dek awak, iyo salah pokok. Yang sudah, biar sudah. Yang berlalu, biarlah berlalu. Cuma yang kato, jan lamak-lamak jo lalok jo istri ndak sumbayang, suami ndak sumbayang. Tu bahasa kito tu, kalau talambek dah mancari suami ndak sumbayang tu. Mulai kini dah, bisa awak lu dah. Awak ndak nyaman lalok jo uda. Sabab angok uda ge lah bangun patuih tabao uda. Iyo, lah busuak bana. Uda ndak sumbayang. Kaji kecek Rasulullah, barang siapo yang tidur dengan suami yang tidak sholat, sama dengan tidur dengan babi hutan, kecek Rasulullah. Haji tuak lalok. Di pulang di musajik Nurul Huda ko, beko kecek kek laki wak, baa Da, ka lalok samo awak jo Uda. Yo, sumbayang lu. Ndak sumbayang den, Bang, ndak bisa. Lalok doh. Lalok ko dari lua, dia mantap, suruah lalok di tepi. Uda suruah lalok di labuah lah. Jadi dia tu. Ah, ini namanya pasiak. Tahu rai bakarajoan. Tu doso pasiak. Nan kaduo, doso nyawa. Nan dikatokan doso nyawa ialah sik bawasi, raya babaliak si. Nan dikatokan siriak, ado nan bakuaso lain dari Tuhan. Baru jo sakik baru, Pak, hanyo disakikan urang. Hanyo diniayo urang, atau kadai diniayo urang. Iko syirik, Pak. Ndak bajinyo, Pak. Yang berkuaso, yang babuek, yang manyakikkan, yang mamatikan, yang maiduikkan, yang mangayokan, yang mambasarkan, yang masehatkan, yang mancakikkan, yang mampatawaikan, yang mamparawikan, semuanya karajo la ilaha. Kok baru sakik hanyo diniayo urang, kok nyo tasapo. Kasian namonyo, poi setan antu lah. Ado tasapo tu ko lai. Cuma itu panyambo awak sakik, Pak. Ari tangah ari, lalu awak ujan-ujan, aku urang tasapo. Dak tasapo tu manyakikan tu. Nan manyakikan tetap Allah. Tingga koe, banyak koe, ujan tangah ari. Aja lupo ka Tuhan, dek tasapo. Bacarai jo bini, kecek jo bini bagi urang, diniayo urang, lupo ka Tuhan namonyo. Dak juo bagi kadai, dikecek kadai tu diubek urang, diniayo urang, berarti itu syirik. Ado yang bakuaso lain daripado Allah, itu syirik. Ado yang bakarajo lain dari Allah, hukumnyo syirik. Bagaimana sebenarnya, Bapak? Sebenarnya semuanya kodrat, semuanya iradat, semuanya kehendak, semuanya fi'il, semuanya kerjaan daripada Allah. La fa'ila illallah. Indak ado nan bafi'il, indak ado nan bakarajo, indak ado yang ado kecuali karajo Allah Subhanahu. Duo, nan tarakhir, doso hati. Doso hati apa? Doso hati indak patu, nunda tena, payah bawapiak muna. Itu. Mendapanmu nunda tena, payah bawapiak muna. Nan dikecek munapiak ko, ko tahu lai. Eh, dak. Papek di lua, cuang di dalam. Iyo di muluik, indak. Tu munapiak tu, hati-hati ko bali. Warga Pak Wali ko ado nan munapiak di muko, apo suaro ko deh? Eh, wali ambo, adiak ambo, kamanakan ambo, cek awak. Di muko awak, di balakang awak sudah kulicik salah. Sagalo aib awak di muka tu. Di muko awak, urang kan ambo, adiak ambo, wali, jadi, cek awak. Di balakang lagi lah. Ka pindiang di baliak pindiang, ka pasan di baliak papan, manuruak kawan saingan, mangguntiang di dalam, ko munafik urang. Urang munapiak ko tandonyo tigo, bajanji mungkie, mangecek bohong, dipicayo kianaik. Kalau bajanji mungkie, kalau iyo, satiok malam yo, di, kalau yo, ustaz, yo. Ado tibo tu. Banyak sakik, ah. Itu modelnya urang munafik. Di tiga dosa ini, Bapak, tiga dosa ini, Ibu, wajib kita tinggalkan kalau kita mau pulang. Ini rahasia hijrah, Pak. Kita hijrah daripada yang kurang ibadah, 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 daripada badoso jadi indak badoso. Kalau ambo punyo prinsip, Pak, mambuek doso ndak bisa ditagah urang, Pak. Nan bisa cuma angko, jan dibawo doso mati. Mambuek doso baa managah, awak ndak samo inyo jo taruih doh, Pak. Ambo beko ka Padang Amal, lepas siko. Nan ma ka sumbayang, nan ma ka indak, nan ma ka bagunjiang, ibu-ibu, ibu-ibu ko pandai lah bagunjiang. Jo awak-awak ka bagunjiang. Takah ado Muhammad Ali tu dak sagagah tu, alah bini yo tio. Alah, Bu, bini yo, Bu, baranak anam. Anam anak, Bu, anam. Urang rumah ciek baru. Ah. Bilo jan, alah, alah. Jan alah, alah. Awak yang bilo jan, alah, alah. Ai, alah, tibo, alah, Minang. Baso Minang, alah, tibo, jan alah, alah, bilo jan, alah. Alah, alah, alah. Ayo, kata Nabi, banyak mampamuliakan suami, mampamuliakan adiak ipar, mampamuliakan pamimpin, ulama nagari, imam khatib, pangurus masjid, semuanya dosa. Paham ndak, Pak? Ndak, itu nan ka ditagah. Nan ka ditagah, jan sampai doso dibawo mati. Kadang-kadang kecek ambo, badoso urang ko ndak bisa ditagah baliak. Cuma mambawo doso mati bisa ditagah. Artinyo, sabalun mati bertobatlah. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah wa atubu ilallah. Tobatlah kepada Allah. Aku tobat sarato kali pada sabalah, kato Rasulullah. Aku himbau seluruh masyarakat Dongko, pada muslim, pastikan anda tingkatkan ibadah anda. Puaso di hari sagalo, ya, puaso, umrah. Kan Salasa, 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 Salasa. Gabaa dipuaso di sambilan. Kamis puaso di saurang 10, dan Jumat puaso nan saleh 3 hari, minimal puasa 9 dan 10 saja. Kalau 3 hari, rancak nah. Itu. Yang kaduo, kaji awak dulu baru, tagok-tagok dengan aturan Allah. Jan sampai tagak babaliak, jan sampai duduak bakisa. Kalau dulu urang berzikir terus sumbayang, Pak. Jan itu dulu nanti itu berzikir terus sumbayang. Kalau dahulu kita berdoa di orang meninggal, Pak, 7 hari, manduo kali tujuah, maampek puluah, maarati hari, iyo boleh dulu. Ado 7 hari siko. Ah, sampai kini jan dirubah. Tu namonyo tagak tak bakisa, duduak tak babaliak. Banyak urang Wahabi nan sakik ati mancaliak kaji ambo, Pak. Urang Wahabi lah mangecek, kalau mati lah pai bakaro, mandoa-doa ajo lai, mandoa ajo lai, tak ka sampai gitu. Bisa masuk di tangan suami itu tu, ibu bukan nanti Muhammad Arif TDS, ibu akan cari ceramah harus dari Bapak Ibu. Baik apapun masalah, masalah siko, akan ibu cari nanti. Bukan Muhammad TDS pada itu, Muhammad Arif TDS. YouTube Muhammad TDS akan cari ibu ceramah ini semuanya, ceramah mana-mana akan ibu lihat di sana semuanya. Itu yang kedua, tagok-tagok dengan agama Allah. Yang terakhir adalah apihan sagalo doso. Salasai kaji tu, Bapak. Lah abih sagalo doso tu lah, buliah awak mati deh, Pak. Mak mati dah, Pak, dah. Tapi kalau ado doso awak di sana, jan mati sakali. Baa tantang tu, karano doso lah yang akan manyababkan kito diazab. Jikalau abih doso, silakan berpulang ka Allah. Sabalun abih doso, bertobatlah kepada Allah Taala. Astagfirullah, Rabbal baraya, astagfirullah, minal khataya. Semuanya. Astagfirullah, Rabbal baraya, astagfirullah, minal khataya. Talangkung ka raya, tasingguang ka turun pamali, bapak-bapak dan ibu-ibu, mandeh-mandeh itu dunsanak ambo. Ambo sabananyo dunsanak kamanakan urang di siko. Minta maaf lahir dan batin. Sabalun ambo minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Baru kito basamo-samo, lai bakamaafan awak sadonyo? Oi, lai bakamaafan awak sadonyo? Assalamualaikum warahmatullahi.